kto go latem kąpie w Wiśle. Ma numerek na obroży i wygląda nie najgorzej, chociaż czasem ktoś zapyta, co to jest. Lecę ze mną kundel góry, penetruje wszystkie dziury. Kundel góry, kundel góry, kundel góry fajnym jest. Ludzie mają różne pudle i jamniki, ale ja tam nie zamieni się już z nikim. Tylko mam troszeczkę żalu, że nie dadzą mu medalu, bo mój kundel to na medal przecież pies. Razem ze mną kundel góry, penetruje wszystkie dziury. Kundel góry, kundel góry, kundel góry fajnym jest. Kundel góry, kundel góry, kundel góry fajnym jest. Na skraju lasu jest mały domek, ma złote szybki dach do wrzeszcza, a obok rośnie mnóstwo poziomek. Zanim do domku bym zamieszkał. Nie koziołek, nie biedronka, Lecz to ja, zając poziomka. ogon, uszy, zęby dwa. Hej, poziomka! Hej, to ja. Wiele zwierzątek jest w naszym lesie, niektóre znają tysiące bajek. Lecz kto bajeczki najpiękniej plecie? Powiedzcie szybko, jak się wam zdaje? Nie koziołek, nie biedronka, Lecz to ja, zając poziomka. ogon, uszy, zęby dwa. Hej, poziomka! Hej, to ja. Sowin od rana cały raz śpiewa, znam nawet kilku niezłych śpiewaków. Lecz gdy kapusta zacznie dojrzewać, kto śpiewa ładniej od wszystkich ptaków? Nie koziołek, nie biedronka, Lecz to ja, zając poziomka. ogon, uszy, zęby dwa. Hej, poziomka! Hej, to ja. Wiele odniosłem dotąd sukcesów, mogę wymienić wam listę całą. Kto przegrał wilka, kto zakpił z lisa, kto jest największym? Samochwałą. Nie koziołek, nie biedronka, Lecz to ja, zając poziomka. ogon, uszy, zęby dwa. Hej, poziomka! Hej, to ja? To ja? To ja? To ja? Widać jego rola taka, pięknie ptasim dyrygentem nie zdejmuje nigdy fraka. A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? Głowę w piasek ładząc, tu się słowik trele, treli ładnie. Kanar jeździ w autobusie, którym z roka portfel składnie. Bocian, Francuz, burza, bojec, stać na jednej nodze. Może sójka czeka wciąż na pojazd, co wywiezie ją za morze. A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy ma dzioba, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? Wróbla spotkasz w parku miejskim, czaple znajdziesz na jeziorach, kaczkę na podwórku miejskim, a w pociągu zaś kądziora. W polu jest od szpaków, więc to gdy wiosenne przyjdą siewy, a w portowych barach często przesiadują zwinne mewy.
A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy maciowa, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? A papugi dla igraszki przedrzeźniają i gaworzą. Znane są niebieskie ptaszki, co nie sieją i nie orzą. A na drzewie nastroszona, patrząc o tym złym na wszystko, siedzi zasępiona wrona, bo ponure to ptaszysko. A kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy maciowa, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? Kto widział dziób-dziuba, jak wygląda dziób-dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to fruwa, czy lata, czy maciowa, czy dziób? Czy ktoś widział dziób-dziuba, gdzie się schował dziób-dziób? To ja jestem dziób-dziób.